ekki stjórnlaganefnd. 950 manna þjóðfundur, stjórnlagaráð og tvennar kosningar til að breyta stjórnarskránni. Það ósatt að ekki hafi verið hlusta á sérfræðinga. Margir þeirra einfaldlega andvíg í tillögunum sem unnið með og það rétt að tillögurnar halda sér að mestu leiti. Áttum við að fara eftir þeim sem voru á móti í tillögunum, mér spurt. Hvers vegna eru menn andvíg í því að auka völd þingsins á kostnað valda ríkisstjórnar? Hefur sterk ríkisstjórn og einn þing reynst okkur svona vel? Völd. Það eru valdastéttir í öllum þjóðfélögum, líka okkar litla þjóðfélagi. Valdastéttirnar vilja ekki sleppa takinu, þær telja sig til þess fallnar að ráða ráðum okkar. Valdastéttirnar vilja ekki sleppa takinu, það er einfalt. Ég held að það sé bráðnauðsynlegt í kjölfar þeirra þjóðfélagslegu hamfara sem við höfum gengið í gegnum að hrista ærlega upp í þessum valdahlutföllum í þjóðfélaginu. Ný stjórnarskrá myndi gera það. Og þó það sé meiri hluta alþingi fyrir stjórnarskrárfrumvarpinu, þá kemst það ekki til atkvæða. Það er kallað ofbeldi að stytta ræðutíma og menn vilji ekki beita ofbeldi. En ágætu fundamenn, umheimurinn dáist að því hvernig staðið hefur verið að breytingunum, hvernig stjórnmálamenn slepptu takinni og hvernig tillögurnar urðu til. Stjórnarskrá 21. aldarinnar, sagði einn sérfræðingurinn. En við hér, við höldum áfram að vera kotungar. Það hefur lengi staðið okkur fyrir þrifum að hugsa og haga okkur eins og kotungar. Mikið vildi ég óska nú á síðustu dögum þingsins réttu við úr bakinum og sýndum dugi okkar til að koma þessu mikilsverða máli í gegn.